Tere õhtust! On 24. november, kolmapäev ja alustame Tallinna uudistega. Aastal 2023 sõidavad linnas ringi 23 uut trammi. Üle poole miljoni COVID-i vaktsineerimise tõenditest hakkavad detsembrist kehtivust kaotama. Närvi ajab kõik see asi juba. Miks see närvi ajab? No, see peaks kuidagi lihtsam olema inimestele, mitte et niigast muid asju ajada, nüüd see ka veel. Pimeda tööde filmifestivali raames esietendus kultuurikatlas Andrei Tarkovskile pühendatud elektrooniline multimeedia ooper. Meil on kõigil on oma Tarkovski, eks? Ma usun, et me oleme kõik neid tema filme näinud ja nagu selliste väärtuslike asjadega tekib kõigil nagu mingi oma suhe. Kas teie teate, millal hakkas teie COVID-i vaktsineerimistõend kehtima? Juhul kui lõite tõendi rohkem kui 6 kuud tagasi ja plaanite lähiajal reisile minna, peate seda kindlasti uuendama. Alates detsembrist hakkab Eestis järkjärgult tehnilist kehtivust kaotama üle poole miljoni COVID-i vaktsineerimise tõendi. Siseriiklikult saab küll praegust tõendit edasi kasutada, kuid enne reisile minekut tuleb uus tõend luua. Närvi ajab kõik see asi juba. Miks see närvi ajab? No, see peaks kuidagi lihtsam olema inimestele, mitte et niigast muid asju ajada, nüüd see ka veel. Kui informatsioon täpsustub, siis tuleb uuendada selleks, et elu oleks võimalikult avatud. Kuulsin täna uudistes. Jama. Plaanite te lähiajal ise reisile minna ka? Ikka, hulgaadasse. Mul oli küll, jah. Plaanis siin Berliini minna varsti, aga ma ei teagi. Siis ma peangi uurima seda asja. Tõendit peab uuendama patsiendiportaalis digilugu.ee. Eestis saab jätkata tõendite kasutamist juhul, kui seda kontrollitakse teenuse pakkuja juures veebilehel kontroll.digilugu.ee kaudu. Välisriikide puhul meil puudub see võimalus, et me saaksime muuta nende nii-öelda siis kontrollimise tingimusi. Ja tegelikult vaadates täna aega, et siis väga paljudel inimestel jõuab kätte ka tõhustusdoosi tegemine, et siis ühendada see tõendi uuendamine tõhustusdoosi tegemisega ära ja siis jälle olla mureta aasta otsama tõendiga. Kuigi digitaalse COVID-i tõendi loomine ei ole tehniliselt keeruline, on inimestel siiski erinevad digioskused ja võimalused tõendi uuendamiseks. Nii pakuvadki linnaosa valitsused jätkuvalt ka tõendi uuendamisel abi. Kui palju teil igapäevaselt praegu siin vanemaid inimesi käib? No ikka igapäevaselt mitukümmend. Isegi kui keegi hakkama ei saa, alati tulla siia ja aitame teha selle tõendi ära. Ma praegult tulin siia uuendama seda tõendit. Reisile ma vist see aasta ei lähe, järgmise aasta sees võib-olla lähen kuskile. Enne 21. oktoobrit Eestis loodud ja seni uuendamata COVID-i vaktsineerimise tõendi tehniline kehtivus lõpeb 6 kuud pärast selle loomist. Alates 21. oktoobrist 2021 luuakse Eestis kõik COVID-i vaktsineerimistõendid pikema tehnilise kehtivusega. Peale vaktsineerimiskuuri lõppemist loetakse need kehtivaks 365 päeva. Tallinn hakkab ümber korraldama trammiliiklust ja seetõttu muretseb Tallinna linnatransport lähiaastail juurde 23 uut trammi. Samal ajal lisanduvad linnaga uued trammiliinid. Pakkumisi uute veeremite ehitamiseks on tulnud 3 ja õige pea otsustatakse, millised trammid meil 2024. aastal ringi liikuma hakkavad. Kolmest pakkujast on kaftrammid tallinlastele juba teada tuntud. Pesatrammid sõidavad näiteks Sofias. Pesa on Poola ettevõtte. Škoda tramme näeb see vastu Prahas ja see on ka Tšehhi ettevõtte. Pakkumise Tallinnale tegi siiski Škoda Soomes tegutsev üksus Transtech. Missugused võiksid aga välja näha Tallinna jaoks tehtavad trammid? Tootjatele on antud ette kindlad suunised. Võib-olla tarbi jaoks põhiline on see, et nad on kaasaegsed, nad on madalapõhjalised. 70% trammi nii-öelda põrandapindalast peab olema madalapõhjaline. Ja lisaks kõik muud tänapäeva mugavused, USB-pesad ja nõnda edasi. Istekohti peab olema minimaalselt 50 ja mahutavus reisijatele 160. Aga ma tean seda, et erinevatel tootjatel need numbrid on suuremad isegi. Linnatransport ise loodab trammi keskmiseks hinnaks 3 miljonit eurot. Pakkumised olid nii üles kui alla poole. Kuna huvilisi on 3, annab see linnale võimaluse paremaid tingimusi välja kaubelda. Tallinn rajab lähiaastail sadamasse uue trammitee. Uue liini käivitamiseks on ka uusi tramme tarvis. Ühtlasi muudetakse veidi lennujaama suunduvad trammiteed.
Tramm lennujaama sõidab praegu Majaka tänavalt T1 kaudu suure jõnksuga ja läbib siis ka sealt selle tunneli. See aga varsti muutub sellepärast, et uus trammitee tehakse otseks ja natukene sealt poolt. Siis ka seda kilinat on vähem. Tulevikus, kuna kogu see ala läheb ehitusse, siis sealt tõmmatakse see trammitee sirgeks. Ja teine osa sellest samast projektist on kindlasti sadamatramm, nimelt seda tehakse ühe projekti raames. Ja sadamatramm praegu samuti on projekteerimisel ning 2023. aastal me loodame seal ka näha sõitmas uusi tramme. Uued trammid loodetakse Tallinnasse saada 2024. aasta suveks. Siis avatakse Vanasadama liin. Tallinna kaasava eelarve rahvahääletusel osaleb selle aastal 135 algatust ja ideed, mis linnaelanikud on elukeskkonna parandamiseks välja pakkunud. Hääletamine algab juba esmaspäeval ja võidu ideede realiseerimiseks on linnaeelarvest ette nähtud 1 000 000 eurot. Nagu nimigi ütleb, on kaasav eelarve konkurss ellu kutsutud selleks, et linnaelanikud saaksid oma ideid pakkudes kaasa rääkida linnakeskkonna arendamises. Mustamäelane Mariana näiteks on sel korral välja pakkunud idee, et populaarne kelgutamisnõlv rahvakeeli lamekas sütiste metsas saaks valgustatud selleks, et lastel oleks hea kelgutada igal ajal. Häda on selles, et on siin suhteliselt kõrvaline, et metsa sees, mis on loogiline, et siin on pime. Aga täna maa piirkondades paljud vallad kasutavad asula välistes bussipeatustes päikesepaneelidega ühendatud laternaposte, kus on ilmselt küljes ka siis mingi akku. Ja ma arvan, et siuke lahendus siia oleks päris hea. Südamel need teemad, mis on endal kõige lähemalt, et eks see, mis sa näed aknast välja või kus sa kõnnid ja et kes pakkus välja, et me võiksime skultuurid ära valgustada, kes pakkus välja, et võiksime rohkem puid istutada. Eks siis sellised hästi lähedased inimestele, mis nad igapäevaselt sooviks tegelikult kasutada ja näha linnaosas. 8 Tallinna linnaosa peale laekus kaasav eelarve rahvahääletusele kokku 389 ettepanekut, millest ekspertkomissioon valis lõppehääletusele välja 132 kandvamat ideed. Kõige rohkem on seal just mõtteid, kuidas võiks muuta paremaks meie linnaruumi, kuidas luua uusi vaba ja veetmise võimalusi, kuidas korrastada olemasolevaid tänavaid ja rohealasi, kuidas vastata linlaste kasvavatele vajadustele just sellise kvaliteetse vaba ja veetmise ja kvaliteetse linnaruumi suhtes. Uudsed ettepanekud on näiteks Haaberstis Putuka hotell, Lasnamäel lugemispaviljon Ümera tänavale, Nõmmel linnamesilad või talisupluskoha rajamine linnahalli juurde. Hääletamine läheb lahti esmaspäeval 29. novembril Tallinna e-teeninduse keskkonnas. Hääli on igal vähemalt 14-aastasel Tallinnasel 2 ning igas linnaosas hääletuse võitnud projekt läheb järgmise aasta jooksul ka realiseerimisele. Pimedad tööde filmifestival üllatab ja laieneb. Selle aasta eriprogrammi tähtsündmus saab täna õhtul teoks Kultuurikatlas. Kunagises Stalkeri filmi võttepaigas jõuab lavale Andrei Tarkovskile pühendatud elektrooniline nüüdisooper. 25. PÖFF on täies hoos ja üllatusi jagub igasse päeva. Tänane festivali õhtu Kultuurikatlas on eriline, täidetud elektroonilise muusikaga ja kaasakiskuva looga režissöör Andrei Tarkovskist. I try to bring life into this man who's gone, so we can be with him together in this 1 hour, and we can feel with him, we can smell him, we can listen to him. Lauljaid näitlejaid on laval tänu virtuaalekraanidele oluliselt rohkem. Neid toetavad ka robot ja chatbot. We go a step further. What is technology bringing to us? Maybe, I am also skeptic, maybe technology can help us to think in a different way and to open our mind. Muusikat teeb lavastuses Eesti trio Niheb, kes sai kutse sellesse projekti juba päris palju aastaid tagasi. Meil kõigil on oma Tarkovski, eks? Et ma usun, et me oleme kõik neid tema filme näinud ja nagu nii selliste väärtuslike asjadega tekib kõigil nagu mingi oma suhe selline, eks? Ja ega ei ole nii olnud, et me oleks kõigis ühel nõul olnud. Et siin on ikka olnud päris palju vaidlemist ja sellist kompromisse ja läbirääkimised. Siin etendused olid eelmine aasta meil Viinis ja seal oli ta jällegi hoopis teistsugune kui see, mis me siin nüüd täna Tallinnas näeme.
Kultuurikatlas etendub multimeedia ooper Tarkovskiga otseselt seotud põhjusel. Just siin, kunagised Tallinna elektrijaama territooriumil, filmis Tarkovskist Stalkerit. I'm the first time here in the space where I think Tarkovsky himself was working, so I'm kind of connected. It's very special. Tänavati Vabaduse väljaku tunnelis fotonäitus Aastaring Tallinnas 2021. Näituse tööd on välja valitud konkurssi korras ning autoriteks on siinsed elanikud. Töödel on jäädvustatud linnaruumi ja looduse sümbioos. Siin Vabaduse väljaku tunnelis on kuni aasta lõpuni avatud Tallinna fotokonkursi võidutööde näitus, kus juures žürii lemmikuks osutus see Kristo Pihlamäe foto peegeldus. Tallinn on linnaruumi teemalisi fotokonkursse korraldanud juba üle 15 aasta. Meil ongi hea meel, et on märgatud linna üsna mitmes aspektis. Nii erinevatel aastaaegadel, nii linde loomi, elurikkust, kui ka erinevad linnaruumi, inimeste tegevusi linnaruumis, et pildid olid üsna mitmekesised. Konkursile laekus 172 tööd, mis on kõik üleval ka Tallinna kodulehel. Lisaks peapreemiale tunnistas žürii eripreemia vääriliseks 10 silmapaistvat fotot ning välja anti ka publiku lemmiku auhind. Inimesed näevad ju linna erinevalt ja kes öösel, kes päeval, kes rohkem kevadel, kes sügisel. Ja inspireeris žüriid ka just sellised momentid ja hetked, kus osati näha linna inimeste tegevust koostöös loodusega. Fotosid looduse ja linna üheskoos toimimisest saavad huvilised vaatama minna kuni aasta lõpuni. Vaatame nüüd üle meie ilmaennustuse, mis hoiatab, et reede päeval muutuvad tänavad libedaks. Ööl vastu neljapäeva pilvisus tiheneb ja vastu hommikut võib sadada vähest vihma. Õhutemperatuur on 0-2 kraadi. Pärast keskööd kraad tõuseb. Päeval on pilvesilm ja vahete vahel sajab ka vihma. Pärast lõunal on sadu tihedam. Puhub edelatuul 6-11 puhanguti 15 meetrit sekundis. Õhtul tuul nõrgeneb. Sooja on 5-6 kraadi. Ööl vastu reedet on ilm pilves. Sajab vihma, kuid sadu läheb üle tihedaks lörtsisajuks. Õhutemperatuur on +2-4 kraadi. Hommikuks langeb 0-1 kraadi vahele. Päeval on muutliku pilvisusega sajuta ilm. Temperatuur on +1-2 kraadi. Pärast lõunal langeb temperatuur alla nulli. Tänavad muutuvad libedaks. Laupäeva öösel on vähese pilvisusega sajuta ilm. Kirdetuul tugevneb 5-9, hommikul puhanguti 12 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on -2-5 kraadi. Päeval on ilm pilves ja võib veidi ka lund sadada. Õhutemperatuur on -1-3 kraadi. Meie uudistesaade on tänaseks lõppenud. Kena õhtu jätku ja vaadake meid ka homme samal ajal.